Ag ddydd Mawrth yr ail ar 20 o Ebrill, ail ymddangosodd criw o dirfeddianwyr ger bron llys yn Adon, Llanelli, mewn anghydfod gyda Green Cymru. Cwmni sydd yn bwriadu adeiladu Peilonau i gludo yni o fferm wynt ger Llanddewi Brefi i is-orsaf y grid cenedlaethol yn Llandyfeilog. Ar hyd y llwybr 35 milltir o hyd, mae nifer o dirfeddianwyr yn gwynebu gorfodaeth i adael i Green Cymru i arolygu i tiroedd cyn gosod Peilonau. Mae nifer o rain heb ganiatáu mynediad i arolygwyr Green Cymru i'w tir, gan arwain act achosion llys. Bellach, mae'r cwmni wedi dod i gytundeb gyda rhai o'r tirfeddianwyr. Mae disgwyl i'r Peilonau gael ei hadeiladu ar draws pentref Llanllwni. Dyma Meinir Evans sydd yn byw yn lleol. Yn ddiweddar nathon ni lawnsio cronfa GoFundMe ac o fewn wythnos oedd dros 15,000 wedi gyfrannu i'r gronfa. Felly ni wir yn gwerthfawrogi cefnogaeth y gymuned leol. Ni am barhau gyda'r ymgyrch i sicrhau bod dyfodol yn ardal ni ar gyfer lles y pobl ifanc. Peilonau yn mynd i fod yn agos i ysgolion. Mae 2 ysgol o fewn 1 kilometr i'r Peilonau, sef Ysgol Carreg-Hirfaen, Ysgol Llanybydder a Ysgol Llanllwni. Yn ôl y cynlluniau byddai'r Peilonau yn mynd o amgylch cartref Craig Fo ar gyrhion Llanllwni. If they were underground, there's very little impact on the businesses, tourism or our way of life. It's also affecting property prices. Like my house here is down 30% in value and we haven't even got the pylons. Wrth deithio ar hyd yr ardal, mae placerdi a phosteri yn erbyn y Peilonau yn dangos gwrthwynebiad nifer o trigolion. Dyma Linda Evans, cynghorydd sir lleol ward Llanfihangel yr Arth. Methu deall y gweud y gwir, pam nad yw nhw'n cael eu tanddeiaru. Pam i ni yma yng Nghymru yn goffod derbyn hyn eto. So oedd yna bobl fyna mewn llys barn, heb fod mewn llys yn ei bywyd erioed am unrhyw beth. A dyn nhw ddim wedi gwneud dim byd o'i le nawr. Yr unig beth maen nhw wedi gwneud yw treol diogelu eu tir eu hunain. Rhywbeth maen nhw wedi buddsoddi yno ar hyd y blynyddau. Oedd y tirfeddwanwyr yna oedd yn y llys ddo, nag ond yn ymladd lles diogelu tir eu hunain, ond nhw hefyd yn ymladd i ddiogelu yn cymunedau ni, a'r bobl eu cymdogio nhw, y bobl sy'n byw o'i hamgylch nhw. Yn ôl Green Cymru, mae'r tirfeddwianwyr dan sylw wedi cytuno i roi mynediad heb ganlyniad mewn costau. Golyga hyn nad yw costau cyfreithiol Green Cymru yn mynd i gael eu hawlio oddi ar y tirfeddianwyr. Ond clywodd y llys na fydd y cwmni yn gwneud hyn mewn achosion yn y dyfodol. Dweud y wir, mae'n frawychus i ni fel teulu. Mae'r cynllun greiddiol, mae wedi newid yn syfrdanol erbyn hyn. Mae nhw erbyn hyn yn croesi, fel ti'n gallu gweld y gros ni fan hyn, a mae nhw ddim yn mynd i fod yn bell o gwbl. Mae'r gwifrau ond 87 metr o'r tŷ, a mae'r gofid sydd wedi dod gyda hynny yn aruthrol i ni fel teulu, achos mae'r maes electromagnetic sy'n mynd i ddod ohoni nhw, byddwn ni yn ei chanol i. Y cwestiwn byddwn ni'n gofyn i Green Cymru ac i Llywodraeth Cymru yw beth fydd y gos hir dymor o'r Peilonau yma ar ein cymunedau a'n pobl ifanc. Chybod, mae'r bywyd gwyllt yn mynd i cael clatchen ryfedda ar pan fyddan nhw, nid yn unig pan fyddan nhw yma, ond yn y broses o gosod o strwythurau yma i fyny. Ydy'r gost hynny i'r bobl, i'r gymdeithas wedi cael ei edrych mewn i? Dwi ddim yn meddwl. I don't think Green Cymru are listening to our concerns. They seem hell-bent on building pylons because that way they get greater profit. Mewn ymateb, dywedodd Llyfarydd ar ran Green Cymru bod nhw yn defnyddio adborth mwyn ail-lunio llwybr drafft, gan ddefnyddio enghreifftiau fel Ysgol Carreg-Hirfaen, lle mae'r llwybr wedi symud ymhellach oddi wrth yr ysgol, ac yn Llanarthne, lle mae adran o'r gwifrau wedi cael eu tanddeiaru yn ôl y cynlluniau. Mae pawb y moyn yn ei gwyrdd, a mae ffordd o ganiatáu hynny drwy osod y ceblau yma o dan ddeiar. Mae'r frwydr rhwng ymgyrchwyr a Green Cymru yn parhau felly, gyda'r naill ochr yn bwriadu ildio.